your boy Dani. Yo, nabanje gusura umungu wanje mu Gasave n'iki. Ayo jibi nazete broski. Nose biraca mu maso. Jibi tamugisha se urarizi kabisa n'iki. Ya hano ndabona ni cyamamara uramenya ganda mu yaramamaye cyamamara. Ubundi bamwita broski kabisa bro. Shata kula man, ubu ngubu tukaba twingiye mu nzu y'icyamamare kabisa murabizi ni hakorera n'iki. Tukaba tugiye kumugwa Gitumo. Hanga sasa ni hakorera Yohana. Ibintu byose biri ku murongo n'iki. Ubu ngubu waje kungi icyo bita umucongo broski. Sereka biciyemo ewa. Yo, kiango mtisha. Hora papito. Ase bimeze bite Yohana kuna kintu broski yo. Sirigute washenda. Fresh man. Serika batene n'iki. Yes, cameraman ni ngombwa me. Abangaba ari abakameramani. Ega mba nagusubira icyamamare n'iki. Shamubaneje ewa. Nabaneje kabisa. Ako ntari bito. Cyangwa ni mukorera n'iki. Umucongo n'iki dore niwo tuba dukeneye. Editwan so bakaba bagiye kunjya umucongo urabona twageze mu nzu y'icyamamare. Umucongo mba mukeneye ewana biba byoroshye kabisa. Umusore wanje mba namusuye. Ni gengo yatari mu kazi abari ahandi hantu mu bikorwa bitandukanye. So nk'umustar rero tuba twamusuye gatuganirize kubijyanye na job ye n'akazi ke akora mu buzima busanzwe. Yo tugwaye ikaze nyine tubwire se biba bimeze gute ku kazi bimukoresha n'iki byose tubwire kabisa nk'umustar. Dani cyakuzi bodi. Bana umbe no ko mama ubwiriyemo nyine nano kumbwira. Ariko nyine hano ni ibwami iwanjye to. Hano ni ibwami. Hano nawe nibarira amanywa n'ijoro. Ewana umucongo uraza nko gukubita n'icyo ukagenda ukawita icyo gitwa umucongo kabisa. Ewana demye tu agapeso hafi aho. Gusa nyine turi mu byacu abari make. Nawe watugana ntari bime. Ariko nyine ewana hano abari ikaze ibintu byose turakora. Sibyo ko bungwiriyemo na cameraman narandi yoroshye. Ntari bimanda ntari bito kabisa. Anga ukamura ni mu Gasave nyine ni umujyamo wacu akorera. So twajya ngo tubwire fresh akazi kaba kameze neza amafaranga arinjira. Turabizi school bari danje gusa biceri biboneka gute broski. Broski bikaze ariko nyine babizi n'amasomo yaratangiye. Y'amasomo atangiye kuvuga ngo ikintu nkora ni kimwe ntabwo naza mu kazi kandi nzi ko hari ikindi kintu nkeneye. Kuvuga ngo ndabanza nkajya gucika n'iki then nkabona nagaruka mu kazi kanjye nyine nkuko gusanze gute nyine subisi kari vacance nyine to umustar kabisa. Ewana turabatumiye akazi karari umucongo wa danje Gana Mucha Saloon. Ewa one man ejo cyane.